posatiratu umbava umene unachitikako ku Woodlands Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Apolisitu akwanisa kupeza wina mwa katundu amenetu mbava zimenezo zinaba. Inabe koma zakhabe ndi funso kuti chinachitika chenicheni ndi chani ndipo umbava umenewo unachitika liti. Makosana chimene chinachitikatu ndi chonena kuti usiku wapitawu wapa 1 February 2026 ku Woodlands Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Makamakatu ku City Center uko cha ku Sanctuary mkatikati mwa Sanctuary kupangira anthu amene sitimakutsata bwinobwino kumeneko ndi kumene kuli ku Woodlands Hotel. Nde akuti kunabwera anthu akuba amene potengera ndi amene anakadandaula ku polisi akuti anaona anthu okwana 5. Nde akunena zonena kuti anthu amenewo anakwanisa kumbwandira azilonda apamalo pamenepo. Ndakuti azilondawo in total alipo 5. Ndati anambwandira nkuamanga kutsatira pamenepo ndekuti anambano kupita mmalomu 1 by 1 kugogoda kumeneko ndekuti anthu akangotuluka awezoti amubwandira ndikumanga kumukhazika pa ground. Ndeno akunena zona kuti ameneno amaona zimene zimachitikazo anali mmodzi mwa anthu amene anabuka malo kumeneko ku Woodlands Hotel. Nde anadabwa akuti pomva wina wake akufuula kunjaku kupeza zoti atuluke akaone kuti kuchitika ndi chani zikuona kuti nayenso anafikira kuti ali m'manja mwa mbava zimenezi. Nde anakhazika pasi anthu kumeneko kuwamangamanga basi noto nkuyamba kutolera ndalama zimene ali nazo aliyense ndekuti anamugejesa kumeneko. Kuchoka pamenepo ataphulira ndalamazo anakwanisanso kutenga zinthu zimene anali nazo anthu amene ngati magadgets makamaka ndekuti kunali malaptop kunali tumafoni. Kuchoka pamenepo magayizi amene wakubawa anapeza kuti auwazikira mu nkhalango. Nde paja tanena kale kuti ku Sanctuary kwambiri tikutsata bwino kuti kumeneko ndi nkhalango anangowazikira mu nkhalango ndekuti asowa. Nde potengera ndi amene amayankhulira polisi ku Lingazi Police Station amene watundi Maria Kumwenda anafotokoza kunena zona kuti atanandira dandaulo limeneli apolisi ochoka ku department ya CID ndi anthu ena ake amene amachoka ku Rapid Response anatengana kupita kumeneko ndikuyamba kupanga track akuba amenewo. Nde zikuona kuti apolisiwo ati anagwiritsa ntchito GPS kupanga track wina mwa katundu amene makosana amene anaba imene ndauti ndi foni zimene zinapangisa zoti apolisiwo akapeze katundu amene mbavazo zinaba ndikumpanga dampu pena pake wivini mu nkhalango ya Sanctuary. Of course amene anakadandaula ku polisiwo amanena zona kuti anthu amene anaonekera pamenepo panthawi imene kumachitika zakubazo ndekuti analipo 5. Ndeka kunali anthu ena mwina anabisala mu nkhalango imeneyo komano atawerengera katundu yense amene mbavazo zinawomba kumeneko ndalama kuphatikiza magadgets akuti amakwana 30.1 million malayi kwacha. Nde katundu amene akwanisa kupanga recover ndekuti ni malaptop mafoni zimene akazipanga value ndalama yake ndi 20 million malayi kwacha zomwe zikuthandiza kuti mbavazo zawazika ndi ndalama yakwana 10.1 million malayi kwacha. Nde akuti magadgets amene anabedwa pamenepo panali malaptop HP angapo tithaso kuona pa chithunzi chimene chikusewera pa skrini patopo. Akuti panali mafoni amtundu wa Samsung ndekuti awiri panalinso ma iPhone okwana 6 ndi zina monga mmene tikuonera pa chithunzi pamenepo. Nde akuti polisi sinasiye pomwepa yambano kafukufuku kuti ambwandire mbava zimezi. Nde tikupempha kuti polisi paja ndiye kukadaulo kuwamphamvu kwambiri azigwira ndithu mbava zimenezi. Ayi ndithu ulemu wano Lingazi polisi ulemu wano ku polisi mugwiratu ntchito yotamandika kwambiri. Zinthu zimezi ndi zimene zimafunikira mu dziko mbava osazipasa mpata anthu zimene zimapangisa zoti dziko lipite pansi. Tikakamba za business wise ndekuti pamenepo kumalo ngati amene a Woodlands Hotel anthu atha kumachita mantha kuti apite kumeneko chifukwa cha mchitidwe ngati umenewo. Nde mukapanga ngati zimenezi zimapanga boost confidence ya anthu amene amapita kukagona malo ngati amenewa. Nawo chimene timafuna kungoyankhulapo ndi chonena kuti kwa anthu amene tikudziwa bwino ku City Center mu mzinda wa Lilongwe tikupempha kuti ambiri tikudziwa kumeneko paja kumeneko ndekuti kunachuluka nkhalango choncho. Nde mbava zimapezako advantage chifukwa cha nkhalango imeneja ambiri akhala kulizidwa kumeneko. Tinaonapo ife anzathu akuberedwa foni kuti angofika mdima chifukwa chani chifukwa cha nkhalango. Anthu anali mgalimoto apezeka zoti atsegula mawindo
mbavatu zinangofika ngolanda foni ndi kuthawira mu forest chifukwa chonati kunali queue. So ndi zambiri zoyipa zimene zimachitika kumene kuja ku city center. So pempho lina ndilona kuti kulikulu la polisiko kumene kwa IG ndi timu yanu mutaganiziranso kumeneku ku city center mamakato kumbali yoyika chitetezo kumeneko kandalo utamayikidwa ma road block zithaso kupanga boost chitetezo kumeneko. Makosana titsatira bwinobwino kuti mbuyomu pa city mall mu mzinda wa Lilongwe apolisi a CID anapitanso kukabisalira kumeneko kuomberatu mbava zimene zimabera anthu pa city mall pambowe pamenepo. So zinthu ngati zimenezi zimafunikiranso kuchita kumeneko ku city center ku ndi cholinga choti kubweresanite kumeneko. Zikatero zipangisa zonena kuti mbava ziziopa kuchitatu ntchito ngati umenewo. Aito mmenemo makosanani mmene nkhani zake zikuyendera nkutheka tumwe maganizo pa nkhani imene pamaite kunazona kuti polisitu yakwanisa kupeza wina mwa katundu amene mbava zinaba ku Woodlands Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Ngati maganizo amenewo alipo muthofotoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewale panga like video imene komanso panga subscribe channel chima cha Fox Mala News 18 ndi chongoti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitopezani mosavuta.